No co ty? Co to ty masz? Ale ty siedzisz sadać. Nie sadaj. Co ty tam robisz? Co to jest to ciała? Ciała tam jest? No prawda, że tam ciała? No hej. Powiedz, pożałuj do kamery, powiedz. Kto cię gniewa? Kto cię gniewa? Powiedz. Powiedz, koj. Kto cię gniewa? Kto cię gniewa? No kto cię gniewa? No kto cię gniewa? Porozprawaj wszystko. Ano, wszyscy mnie gniewają. Wszyscy mi robią źle. Powiedz do kamery. Tak. Ano, wszystkim powiedz. Wszystkim. Ano, widzisz jak to. Powiedz panu, szerzocką. Hej. Ano, tak jest to jako powiedz. Tak będzie jako powiedz. Tak będzie jako powiedz. Wszystko jest złe? Nie widzisz. Ano. Tak. Presja, powiedz. Wszystko powiedz. Ej. No. No co cię trapi? No powiedz nam. Szybko. Szak. Szak to wszystko trafi. Szak to wszystko nie ma. No. Prawda. Drobec, usmyj się nam. Usmyj się, drobec. No się nerwowy. No, powiedz szybko. Szybko co wiesz. Przyznaj szybko. Hej. No. Drobczek. Miśko. Miśka, ryska mala. No? To ma takie one. No usmyj się, no. A powiedz wszystko pożaluj, ano. Tak, powiedz, tak do kamery, wszystko pożaluj. Jak cię kopę. No, powiedz. Aj to co nie wiesz. Tak, pożaluj, wszystko. Elście powiedz, A no. powiedz tu, że to ano. Tak, wszak jest źle. Nie źle. No. A to jeszcze nie wiesz, co w sprawach rozprawają. To by się nakrycał. Pling. Joj. Zabiorę na ruch. Boże, jak mi odłomić prst. Idzie mi prst odłomić. Trym się. Hej. Gdzie jest Ema? Tak. Jak ty przywitał Emu? Wiesz na ruki? Powiedz to mi, szybko, co cię trafi. Tak, udri ją. Udri. Po kim się da, musisz konać po kim się da. Potem już będzie na skoro. Chydził jak zlomił. Tak, skrócać ta jedna. Tu masz. To za wszystko, co mi robisz. Za to, że nas kamerujesz. Drobec. Czekaj, slinka mu cię. Ajajajajaj. No, usmyj się. Co ty?
Co to je, co to je? Co to je, co to je? Nepapáme ručky, Miešinko. Ozaj. Papa. Pozri, princ Persia. Pán král. Korunu má na hlave. Joj, ty. Čo to tu narobíte? Čo to tu narobíte? Čo to? Čo to? Co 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 to je? Co to je? Co to je? Ja, ako myslinka vydala. Joj, poriadna cipá. Co to je? Co to je? Co to? Ahoj. Hej, to. Ano. Hej. Ano. Hej.